Ben Ɛli, ɣas neqqar tekfa ddunit. Akken ibɣu yehder yimi, llan warraw n tneṣlit. Ur ttaǧǧan ḥedd ad yeɣli, maca ad nekren tajaddit. Ur ttaǧǧan ḥedd ad yeɣli, maca ad nekren tajaddit. Mazal-aɣ ad tenɣi. Azul, ass-agi 18 seg waggur n décembre 2015, nerza-d ɣer taddart n Ayt Dawed, i wakken ad nemlil d yiwen n urgaz, Rabeḥ At Mexluf. Ad t-nesteqsi, ad aɣ-d-iḥku yakk amecwar akk i d-ilḥa di ddunit. Meɛna uqbel ad nerzu ar ɣur-s ar wexxam, atan zdat-i ɛemmi Salem, d yiwen si taddart n Ayt Dawed, ad aɣ-d-yini kra imeslayen ɣef urgaz-agi. Azul, ɛemmi Salem. Lxir u lɛafiya, azul fell-awen, nharkum mebruk fell-awen. Rabeḥ At Mexluf, ad t-idker Rebbi s lxir, d yiwen n urgaz i iɛettben aṭas di taddart. D yiwen n urgaz i yesɛan une très bonne volonté. Seg wasmi d-yekker d axeddam, iqubel, seg wasmi d-yekker dagi, ala di lkumiti n taddart. Di lkumiti n taddart yuzzel, yeɛteb, imeḥḥen. D yiwen n urgaz i iferrun timsal s lḥeqq. D amezwaru, yefka-yas Rebbi leɛqel, yefka-yas Rebbi ameslay, yefka-yas Rebbi ṣṣwab. D argaz yelḥan, yeɛteb ɣef taddart, a sidi, s la bonne volonté-ines. Yewwi-d akk leɛmer-is daki. Yella zik ixeddem di Wat Semmar. Walakin les week-ends, les congés, dima daki i ten-yesɛedday. Acu ara ak-d-iniɣ a Rabeḥ Mexluf-agi, nekkini seg wasmi d-cfiɣ akka ssneɣ-t, meḥsub yugar-iyi akka cwiṭ, ufiɣ-t-id d axeddam, d mmi-s n tfamilt, seg wasmi d-yekker d axeddam, yettsadded, ihedder ɣef taddart, yesmuqul ayen inefɛen taddart, yettɛawan, ma terriḍ ɣer-s lḥaǧa ur ireggel ara, u d argaz yesɛan lxir. Sidi sik zgan dima, kksen ɣef yemdanen lḥir. Sidi sik zgan dima, mazal irgazen lɛali, ɣas neqqar tekfa ddunit. Akken ibɣu yehder yimi. Yiwen mɣar lbaraka tamezwarut n taddart. Tis snat d yiwen i ixedmen aṭas, iqdec aṭas daɣen i taddart. Iɛedda d aqerru n taddart, d bab n ṛṛay, d win yessnen taqbaylit, yiwen si tgejda n teqbaylit daki ɣur-neɣ. Nettcawar-it, nessaram di Rebbi ad s-yessexzef Rebbi di leɛmer. Ad s-iṭewwel Rebbi, mazal ula netta laxaṭer neḥwaǧ-it. Daki zemreɣ ad d-iniɣ, laxaṭer wi kan d imɣaren akken i s-teṭṭef teqbaylit. U yal ma iruḥ umɣar, timkarḍit i d aɣ-ittruḥun. C'est toute une bibliothèque. Akka kan a ccix. D awal n ṣṣeḥ. Donc, d acu nessaram-as ccfa, axaṭer ẓriɣ yulwa cwiṭ ussan akkana. Nessaram ad iḥlu, nessaram ad yuɣal gar-aneɣ, ad iqqim gar-aneɣ. Mazal aṭas i mazal neḥwaǧ ṛṛay-is, awal-is. Aṭas ara d-nelmed sɣur-s da. Deg wawal-iw d aya. Tanemmirt a ccix. Qqaren lekdeb yeqwa. Akken bɣun ilin leḥwal, ad k-id-sellken di ccedda. Ur ibeddlen ḥbib s lmal, rennun lɛezz d lḥerma. Ur ibeddlen ḥbib s lmal, rennun lɛezz d lḥerma. Mazal irgazen lɛali. Deg wayen i ssneɣ deg-s, d mmi-s n ɛemmi, d lɛebd, yeɛni, d axeddam. Yella zik di Lezzayer ixeddem, mbeɛd yuɣal ccaf n taddart daki, lkumiti, anga llant temsal iferru-tent, d lɛebd iheddren tidet, d lɛebd ḥemmlen yakk medden. Tura yeffeɣ-d en retraite. Tidet, ihlek cwiṭ, ihlek allen-is, même allen-is ur yettwali ara mliḥ tura. Dayen i iserreḥ i lecɣal, mačči d ul-is i yebɣan akka. Baqi ul-is inṭeḍ i taddart, mazal-it i taddart. Dima, dima inṭeḍ i taddart, dima yeqqar-d, tameẓẓuɣt-is tettabaɛ timsal akk. Yettwellih lɛibad s ayen ilhan. Et voilà, tura atan en retraite, tura cwiya ṣṣeḥḥa-ines temmermad cwiṭ. Yeɛni ṣṣeḥḥa-ines ça va, d allen-is kan i ixuṣṣ cwiya. D aya d-nniɣ. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ḥsen. Tanemmirt. Azul, akken i ken-nweɛɛed, nenna-yawen ad d-nemlil nekkni d Dda Rabeḥ At Mexluf, atan s lferḥ d ameqqran ara d-nemlil d urgaz-agi. Dda Rabeḥ, azul fell-ak. Azul a gma. Dda Rabeḥ, ilham-ak lxir, amek tella tezmert-ik? Acu ara tili tezmert-iw? Ma ur yuɣ wara, lḥemdullah, ɛla ḥsab leɛmer-iw, 84 sna d leɛmer-iw, mazal leḥḥuɣ, ḥemdeɣ Rebbi, lḥemdullah. D acu, xuṣṣeɣ cwiya deg usekkud, walakin labas, ḥaǧa n ṣṣeḥḥa nniḍen ur yuɣ wara. Dda Rabeḥ, melmi tluleḍ? Luleɣ le 3 octobre 1932. Allah ibarek. Dagi di taddart n Ayt Dawed. Di taddart Ayt Dawed i luleɣ. Amek i tesɛeddaḍ temẓi-k? Temẓi-w sɛeddaɣ-tt akk am arrac imesdurar. Asmi meẓẓiyeɣ, meẓẓiyeɣ, dani meẓẓiyeɣ. Asmi leḥqeɣ 6 snin di leɛmer-iw, yewwi-yi baba, ad t-irḥem Rebbi, yewwi-yi ɣer lakul At Sɛada, din i ɣriɣ di lakul At Sɛada. Anwa aseggas? Kecmeɣ ɣer lakul en 1938. Kecmeɣ ɣer lakul, imir-nni deg Ayt Dawed ur nesɛi ara lakul. Kecmeɣ ɣer lakul di At Sɛada. Ɣriɣ si 1938 armi d 44. 44. Anwi d irfiqen-ik i yeɣran? Irfiqen-iw aṭas i yesɛa. Yella yiwen ɣur-i, yella yiwen urfiq-iw d Lɛerbi Ayt Dris, Ayt Dris Lɛerbi. Ad t-irḥem Rebbi, yemmut ccahid di Fransa en tant que fidaï de l'OCFLN. Arfiq-iw nniḍen d gma-s Aɛrab Ayt Dris. Ayt Dris Aɛrab. Oui. Ata mazal-it di lmidan n lḥayat. Ben Saɛid Mejber. Allah yerḥmu. Allah yerḥmu. Baca Akli, Allah yerḥmu. Sidi n baba, Weld Ibrahim Ṣaleḥ. Mangellat Belqasem. D wayeḍ, d wayeḍ, aṭas, ad igad ur d-tkar ara ad isemḥen. Balak ur illan gad ur cfiɣ ara. Deg At Sɛada, illa Lawǧit, illa Ayt Qasi Ferḥat, illa Wadaḥi, illa isem-is akken da. Wa illa Wadaḥi Muḥend Ameqqran, illa Lusif, Lusif Belqasem, Lusif Wamer, yakk d imeddukal-iw i d-ɣriɣ di lakul, llan igad n dinna n At Sɛada, llan igad n dagi nekni. Anwa lecyax i fi tecfiḍ? Ɣriɣ ɣur monsieur Ɛellan, d acercali. Ɣriɣ ɣur monsieur Aberkan Ameqqran. N At Yanni. Ameqqran At Mɛemmer n At Yanni. Ɣriɣ ɣur Aberkan Ali, immut di lgirra, la deuxième guerre mondiale, gma-s. Aberkan Ali, i sin yid-sen c'est des officiers de l'armée. Ali yemmut di lgirra. Ameqqran yegra-d, neẓra nekk yid-s 25 ans après l'indépendance, yuɣal d directeur di lakul di Larebɛa Bni Musa. Nemlal nekk yid-s di Larebɛa Bni Musa, ur d iyi-yeɛqil ara, nekkini ɛeqleɣ-t, netta ur d iyi-yeɛqil ara, en tant que netta i ɣur ɣriɣ, netta d ccix-iw. Ba, yefreḥ, yefreḥ armi kan dayen meskin. Mi s-d-qusmeɣ si zdat, la slama a monsieur Aberkan, idduqqes. Tessekfaleḍ-as-d akk. Acu kan idduqqes. Nniɣ-as, tecfiḍ fell-i? Yenna-k, ur cfiɣ ara. Ça me dit quelque chose, mais ur cfiɣ ara. Nniɣ-as, tesseɣreḍ di lakul At Sɛada? Yenna-k, oui, j'étais di lakul At Sɛada. Nniɣ-as, yella yiwen uqcic teqqareḍ-as communiste. Ma tecfiḍ fell-as? Nniɣ-as, yenna-yi-d Belmexluf Rabeḥ. Alors, yecfa quand même. Yessawal-iyi communiste. I d-yessawal. Amek ass-nni, amek? Amek? Acuɣer i k-yessawal communiste? Parce que ttlusuɣ atriku d azeggaɣ. D azeggaɣ, alors les couleurs rouges, couleur communiste. Isuqem-iyi isem communiste. Ou même de caractère, même de ṭṭbiɛa-w nekkini, je suis un socialiste. Ur tḥemmleḍ ara lbaṭel, ur ḥemmleɣ ara lbaṭel, ur ḥemmleɣ, yettɣaḍ-iyi igellil. Alors, il m'a jugé belli lliɣ di la branche du socialisme. Tsemma, isawal-iyi communiste. Lbaqi wiyaḍ akk, kul fin d'études, ruḥ ad teksbeḍ lmal, ruḥ ad txedmeḍ akal. D ayen i k-id-isḥebsen en 44. En 44 ḥebseɣ-d, c'était la Deuxième Guerre mondiale. La misère tečča aqerruy-is. Asmi d-ffɣeɣ si lakul en 1944, je me suis investi, xedmeɣ d afellaḥ. J'ai tout fait, ulac ayen ur xdimeɣ ara. Ẓẓiɣ, ksiɣ lmal, ulac ayen ur xdimeɣ ara, armi d asmi bdiɣ lɣerba. À 16 ans, kmaṣiɣ lɣerba. En 44, tesɛiḍ 15 n sna. En 44, j'avais 16 ans. Non. 15. 32, 44, j'avais 13 ans. 13 ans. 12 ans, 12 ans, 13 ans, 12 ans révolus. 12 ans révolus, kecmeɣ di la 13e année, uɣaleɣ ttɛawaneɣ baba di lxedma. Je me suis investi, xeddmeɣ akal, teẓẓuɣ. Tkemmel akkenni almi? Armi à l'âge de 16 ans. À l'âge de 16 ans, ruḥeɣ xedmeɣ di le commerce di Sig. Amek i d-tusa tekti-agi ad truḥeḍ ɣer Sig? Ruḥeɣ bac ad ruḥeɣ ad ḥefḍeɣ, apprenti, apprenti, baba-k i k-iceggɛen? Yewwi-yi ɣur Rezqi n At Qasi, xedmeɣ ɣur-s di tḥanut. Ad t-yerḥem Rebbi, xedmeɣ ɣur-s di tḥanut pendant quelques mois, mbeɛd, il y a un malentendu, ttaxreɣ-d. Acḥal i txedmeḍ dinna? Ɣur-s dinna xedmeɣ 6 mois. 6 mois. Di Sig, Saint-Denis di Sig, mbeɛd uɣaleɣ-d ɣer tmurt, qqimeɣ ayen qqimeɣ. Daɣ une deuxième fois, daɣ uɣaleɣ toujours ɣer Sig. Ḥefḍeɣ lxedma, la confection. J'étais couturier en confection. Pendant 2 ou 3 ans. Abrid-agi tsemma tufiḍ iman-ik. Mala, uɣaleɣ tsemma ufiɣ iman-iw. J'étais apprenti en couturier, ḥefḍeɣ la couture, xedmeɣ la confection pendant 2 ou 3 ans. D axeddam, mbeɛd syenna ruḥeɣ ɣer lɛesker. Donc, aql-aɣ 48. 53. 53. Entre 48 et 53. Donc, yettsemma daɣen si Sig tuɣal-d ɣer tmurt. Si Sig uɣaleɣ ɣer tmurt, uɣaleɣ. Voilà. Si Sig, j'ai été convoqué à lɛesker ɣer dinna, mi lliɣ di Sig. Syenni ruḥeɣ ɣer lɛesker. Ruḥeɣ ɣer tmurt, bien sûr, ẓriɣ imawlan-iw. Ruḥeɣ ɣer lɛesker, c'est en 1953. Acḥal i teqqimeḍ di lɛesker? 18 mois. 18 mois, qqimeɣ din di lɛesker. Yella kra n le grade i tesɛiḍ imir? Non, deuxième classe. Deuxième classe. Ulac le grade, nekkini, nekk d Iṛumiyen ur nettemsefham ara. Xaṭer imir-nni cukkeɣ le grade yettas-d s leqfaza. Ih, le grade yettas-d s leqfaza, bṣeḥ ɣur uqerruy-iw ur ttaɣeɣ ara awal. Xedmeḍ taɣennant. Xedmeɣ taɣennant, qqimeɣ deuxième classe. Haya, almi d asmi d-teffɣeḍ laki. Asmi d-ffɣeɣ laki, ffɣeɣ laki, yeǧǧa baba, yeqqim-iyi tameɣra, zewǧeɣ zeɛma. Zewǧeɣ. Mbeɛd mi zewǧeɣ, muqleɣ deg uxxam-nneɣ, on était à plat. Le niveau social-nneɣ, il était à zéro. Yers-d lḥif ameqqran. À zéro, la fin de la guerre. C'était la fin de la guerre. C'était à zéro. Uɣaleɣ xemmeɣ, refdeɣ serseɣ, ruḥeɣ ɣer Fransa. Mbeɛd griɣ di la commission, mbeɛd fkan-iyi la responsabilité du CSD, Commission soutien des détenus. Oui. Des détenus, xedmeɣ di la commission soutien des détenus, armi d asmi d-zegreɣ ɣer Lezzayer. En quelle année d-tzegreḍ? En 60 i d-zegreɣ, à la fin 60 i d-zegreɣ ɣer da. D acu i k-yessawḍen ad d-tzegreḍ, ur n-teqqimeḍ ara? Parce que aṭas i qqimeɣ di Fransa, tqellqeɣ ɣef uxxam-nneɣ, ɣef uxxam-iw, ma zegreɣ-d. Melmi i d-tewwiḍ l'intrit? Llant-id wwiɣ-tt-id le 1er janvier 1993. Dɣa terriḍ-d sselqam ɣer tmurt. Sakin uɣaleɣ-d ɣer tmurt, uɣaleɣ-d d afellaḥ da. Toujours kif kif, uɣaleɣ rebelote, ɣer lxedma n wakal, d azemmur, d lmal, aya. Syenna, ur teqqimeḍ ara kan di lxedma n wakal, ur d-telhiḍ ara kan d uxxam-ik kan, telhiḍ-d daɣen d uxxam ameqqran, d uxxam n taddart. Lḥaǧa n taddart, zemreɣ ad k-iniɣ seg wasmi d-kkreɣ di Fransa, j'ai toujours milité di lmeṣlaḥa n taddart. Aṭas, presque xedmeɣ-d deg akk lɛibad n taddart-nneɣ. Balak nihni keččmen-d ɣer lkumiti teffɣen, nekkini presque mi ttaxreɣ, à un moment donné ad iyi-d-siwlen. Amek i tella? Uqbel ad nekcem di ttfaṣil-agi yakk n wayen i txedmeḍ di taddart, bɣiɣ ad iyi-d-tesmektiḍ amek i tella taddart Ayt Dawed zik. Taddart Ayt Dawed, nekk ssawḍeɣ-tt-id, meẓẓiyeɣ ɛla kulli ḥal, walakin ttɣamaɣ d yimɣaren. Ḥemmleɣ ad qqimeɣ d yimɣaren, aṭas i d-wwiɣ sɣur-sen. Anwa imɣaren i d-yufraren imir-nni? Imɣaren i d-yufraren, illa Belɛid Ayt Dris, ad t-yerḥem Rebbi, Belɛid ameqqran. Illa Qasi Ayt Dris, illa Lḥaǧ Caɛban Ayt Dris, Lḥaǧ Remḍan, illa Qasi At Lḥusin, illa Yeḥya Nehman Gellat, illa Muḥend At Muḥend, wigi akk mmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Illa baba, Muḥend At Mexluf, illa Dadda Ḥemmu, illa Dadda Remḍan, illa wi yellan akken ma llan, Ɛli At Mejber, illa aṭas n yimɣaren-nni merra, wigi akk. Mačči d yiwen ad t-id-nadder. Wigi akk merra mmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Ɣef wacu ttweṣṣin ugar? Ɣef wacu ttweṣṣin? D lɛibad yellan sɛan leɛqel mliḥ. D lɛibad yettḥibbin tadukli. D lɛibad yellan imawlan n lxir. D imawlan yettazzalen i ferru n tilufa gar lǧiran ma yili lxilaf. Fehmeḍ neɣ ala? D lɛibad yellan s lqima-nsen. S lqima-nsen, kra n wigad akka i d-bedreɣ yakk, mkul argaz s lqima-s. Taddart Ayt Dawed tella zik, tesɛa lamin, zik d lamin n taddart, yuɣal président du comité du village. Llan ṭṭemman kul adrum yettak-d yiwen n ṭṭamen, c'est pour l'information, ma yella kra n wejdid ad yessiweḍ s adrum-is. Ad yessiweḍ timsal s agraw. Ma yella kra ad d-yawi, ad t-id-yawi daɣen, ad t-id-exposer. S'il y a un problème, il va l'exposer, il va l'exposer. Ad t-id-yefk i lkumiti. Ttɛalajen timsal. Zik presque ccṛeɛ-agi Iṛumyen, qrib ur zemreɣ ad k-iniɣ d lɛib bac ad ruḥen lɛibad ɣer ccṛeɛ. Telliḍ dɣa d aqerru n useqqamu n taddart, yiwet n tallit. Aṭas iberdan i lliɣ. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ma ad d-ruḥen. Asmi ɣaben yimɣaren-nni, qrib meḥsub ḍḥiɣ-d nekki d amɣar. Zgiɣ d nekkini i yettilin dima à la tête du comité. Nekk deg wawal-iw dagi. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Rabaḥ, akken tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ timlilit-agi. Aql-aɣ nugem-d ɣur-k, ɣas di ssaɛa, tiɣimit yid-k d ṛṛeḥma. Nebɣa ad neqqim, ncallah, ad tili tegnatin nniḍen, ad d-nemlil yid-k, ad nkemmel ameslay. Ssarameɣ-ak ccfa. Ssarameɣ-ak teɣzi n leɛmer. Ssarameɣ daɣen annect-agi yakk i d-tenniḍ i yilmeẓyen, ad t-leqḍen, ad t-fehmen, ad t-sferken. Ad awen-ibarek Rebbi, tefkam-iyi l'occasion, tefkam-iyi lfurṣa, hedreɣ-d cwiṭ, u ad as-d-slen, fehmeɣ, kenni ad tt-id-sɛeddin, ad tt-walin, ad tt-walin lɣaci, ad tt-walin lɣaci. Fehmeḍ neɣ ala? U ncallah ad leqḍen akk imeslayen-agi, lemɛani akk. Wellah ar yella di lbal ad organisiɣ anejmaɛ n taddart spécial, ad nedreɣ imecṭaḥ, ad as-iniɣ agadet Rebbi. Agadet Rebbi, xemmet iɣallen-nwen, xedmet lweqt. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ncallah, ad ten-id-ihdu Rebbi. Acu n lfatiḥa ad sen-tefkeḍ i yilmeẓyen-agi? Ad ten-id-ihdu Rebbi. Ad asen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah. Ad ig Rebbi, ncallah, ad xeddmen, ferrḥen. Ncallah. Win iɣeflen, ad as-ikkes Rebbi lɣefla, ncallah. Fehmeḍ? Ncallah. Win ad issaki Rebbi igad iɣeflen, u ilaq leqnaɛa. Ncallah. Ilaq lɛebd ad ixdem ayen, voilà, ayen ad isteqneɛ s wayen illan, Inna-k teqneɛ s leqlil, yatik Allah belkatir. Amin. Ruḥ. Tanemmirt-nwen, kenwi d-iddan yid-neɣ. Tanemmirt i Waɛrab i ɣ-d-icebbḥen syahi, atan itbeɛ-aɣ-d s la caméra. Tanemmirt merra i wigad i d-izzin dagi i iḥeḍren. Ncallah ad ilint tegnatin nniḍen, ar tufat, ad nemlil d yergazen nniḍen, imɣaren, timɣarin, bac ad nḥareb ɣef ugerruj-agi i d-ihḍer Dda Rabeḥ.